เทคลงมีเซนมันก็เทคลง to kardom media ahin pen labang so puthak nang karjo pot akiru pilo la pen la tum karjo lam ke thai bangala hlo ni tum dak 26 the barbagori APHR si amai pu president mondor sing pen jok ni tum nang ko milang kalang ba bangke ni tum theklong lo ladak bangke ini tum la dolomara lok chot kali ini tum la 26 the barbagori mate ini tum la karbiang long kala dake ini tum tani sida ke karchadar mate ini tum kiluni kala dingo sita ni tum la theklong mangke la so kiluni kala dim la pela bangso jutang jubat amu bunon kiluni kan punon la bangso dim aphan kang thut et nang je phan tum theklong le sisa bong do elo dak horo bong do elo dak la pen chanong hido elo dak bia hido elo dak la pen kopi pilone a hormo kang thut theson asla dake do pelo le sinili la bangso media chatai pen ni pudam kang tu bangke la dak do mara lo ladak sami la bangso asatai long sami mate la bangso cara kompleks long mate la bangso open gallery long sami ahem puduji pura kecepem putum doji lang tum kai kita cilang son tem misenji la pela hai ke non kilun ke kana polo mate festival apor hosi artok chot arthek chot lale ke choi kali la pela dage kai kita lang nangji la pela dake isi ke taun lo thang la avidason tami taun lo apos la bangso alang letum ki kai ke tami la dake kopi ko poson ma mate mane bang la dak ke palatera doma mate mane pangthir theda doma mate non son sisa bong dom puma se dom war hok cho pulong te la ke ri tung ke la dake ko kopi pudaluma la ke itung ke chelang thek theda lo man ing thir theda lo si la dake mane bang usumar nang ke jo son mate mane bang riso yang tame nang ke jo son sinder thon ver vedaji baking option thon ver vedaji chong se la bang so sak chok pulong te adai ko mat lo ndela bang so committee tum lo la bang so president secretary tum lo la peladak taun chairman atum la pen VDC chairman atum lo nili pudabya bangke la senon pena bangke la dak ni tum la sorak thak theklong la de son te pusi nili hin pen kachuni ri dum bangke la hanlo